Laithanai 12 May salmario UP 58AT 1128 marini khungsa lori malkhungno kasumani Churaibari thanani police. Aboni yagulo a lori malkhungo tongmani kaisa transformer o naitugwi mankha 96 packet bisingo 960 kg siddi kwran. Hatio aboni hatidor 4 crore hai wngnai hinwi sakha Churaibari thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Churaibari thanani police. Phekmungni baniya khlainairok kwtal kwtal lama tikhlaio hasteni tei kaisa hasteo a phekmungni manwi khwnwino twlangwi tongkha. Lori malkhung tei rel malkhungno samungo phwnangmani yagulo tabuk hinkhe electric transformer rok phano yokliya. Abo haino kaisa patimung patikha hasteni Churaibari thana amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha phekmungni baniya khlainairok laithanai 12 May salmario Agartala ni simi Guwahati phaising thangwi tongmani UP 58AT 1128 marini khungsa lori malkhung electric transformer twi. Abo hai kheno Churaibari amchaio thangwi sogwikha hinkhe no police vehicle checking khlaiwi tongmani. Aphuru no UP 58AT 1128 marini a lori malkhungno kasumani police. Aboni yagulo malkhung bisingo naitugwi mankha electric transformer, aro kaisa transformer mankha. A transformer o naitugwi mankha 96 packet bisingo 960 kg siddi kwran. Churaibari thanani police. Hatio aboni hatidor 4 crore hai wngnai hinwi sakha police. Aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Churaibari thanani police. Mung Adesh Kumar tei Pramod Kumar. Borok khoroknwini tongthaino Uttar Pradesh hasteo hinwi sai mankha. আমাদের টিএসইসিএল এর স্বয়ং জেনারেল সাহেব আগরতলা থেকে এসেছেন, সাথে আছেন ডিজিএম পানিসাগর সাহেব আছেন। ওনারা ফিজিক্যালি ইন্সপেকশন করেছেন ট্রান্সফরমারগুলো, যেখান থেকে আমরা গাঁজাগুলো বাজেয়াপ্ত করেছিলাম। আর বাকি ওনাদের রিপোর্ট আমাদেরকে পরবর্তীকালে দেবেন। এটা তদন্তের স্বার্থে বাকিটা আর বেশি বলা যাচ্ছে না। মানে প্রাথমিকভাবে তারা কি বললো? এই ট্রান্সফরমারগুলি কি মানে দপ্তরের? ওনারা ওনাদের ভিউজ দিয়েছেন যে মনে হচ্ছে ওনাদের দপ্তরের না, মনে হচ্ছে। সেই বিষয়ে কি মানে পুলিশের কি তদন্ত বাকি আছে আরো? তদন্ত তো just initial stage, অনেক তদন্ত বাকি আছে। Abo hai kheno yang tei haksa phaising kwbangma transformer manmani koktwma mankheno Churaibari thanao thangwi sogwikha TCECL ni General Manager Sopon Debbarma tei DGM. Aboni yagulo North District Additional SP Jeremiah Darlong tei OC Khukonno khobwi tei kubun officers rok a malkhungo manmani transformer no cherwi naikha. Aboni yagulo no TCECL ni General Manager Sopon Debbarma sakha, a transformer rok Tripura hasteo samungo phwnangjakya hwnwi, abo sidi phalmani samungo no nango hwnwi. ইভেন যে এটা পুরানা ট্রান্সফরমার দেখা গেছে, কিন্তু সাইডে দেখা গেছে ওই কুলিং ফ্যানের দিকে এখনো প্লাস্টিক লাগানো। পুরানা হইলে তো এরকম থাকার কথা না। এটা যে সাইজের, এটা নর্মালি ট্রান্সফরমারের হয় না। আপনি কি মনে করেন, এগুলো কি? এটা স্পেশাল চুরি করানোর লাগে এটা বানানো হয়েছে খুলগুলা। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Paithago a khoroknwini mungwi thanao khlaijakha FIR. Patimungno twiwi police tabuk tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.